الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Везий сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн рузкъа къобалдойла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна, Шен элча везар лойла вайна, Шен элчанна тӀаьхьа даха тавфикъ лойла вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала. Везий сийлахь волчу АллахӀ Дала иза эхартан кечам бан тавфикъ лойла вайна. Вай дуьйцуш дара мизан-терзангахь уггара хьан дика агӀо базбен долуш долу, Далла дукха дезаш хила долуш долу цхьадолу белхаш, цхьадолу Ӏибадаташ, уьш дийца дӀадолийнера вай. Иза хьан терзангахь уггара хьан дика агӀо базбен долуш долу Ӏибадаташех уггаре хьалха хьалхадаьккхина иза муьлхарг дара аьлча, вай хьахийра, долийра вай иза дийца, хаза хин долуш долу гӀиллакх ду аьлла. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь, шен хьадисехь ма-аллара, оцу мизан-терзангахь оцу хаза хин долуш долчу гӀиллакхел а деза хӀума хир ма дац аьлла, хьахийна ду и хаза хин долуш долу гӀиллакх. «وإن الله يبغض الفاحش البذيء», бакъдолуш, и сийлахь волу АллахӀ Дела оьзда воцуш, гӀиллакх доцуш, маттаций, леларций, Ӏарций, вахарций шуьга гӀиллакх доцуш верг, АллахӀ Дела цунна оьгӀазвахана ма ву, Дела оьгӀазвохуьйту стаг ву иза, аьлла, хьахийна оцу хьадисангахь. Нийса дуьхь-дуьхьал ши хӀума ду цигахь хьахийнарг. Цкъа гӀиллакх ду, гӀиллакх дацар ду. ГӀиллакх иза хьан терзангахь, хьан дика агӀо базбен долуш долчу Ӏибадатах уггар деза мохь болуш, уггар боккха мохь болуш Ӏибадат ду аьлла, юха цуьнан дуьхьал хьахий, гӀиллакх доцург и АллахӀан везаш ца хилар хьагайта иза хьадисангахь. Цундела гӀиллакх хила деза. Хьо муха валахь а, хьоьгахь Ӏилма далахь а бен яц, нагахь санна хьоьгахь гӀиллакх дацахь а. ГӀиллакх АллахӀан дукха дезна ду. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шегара масаллий, шен дахарца, Ӏарций, вахарций, шен мостагӀашна юкъахь йолу юкъаметтиг, шен накъосташна йолу юкъаметтиг, массанхьа шен дерриг дахарехь а вайна хьагайтина ду хаза хин долуш долу гӀиллакх. Цундела гӀиллакх хьан мичара оьцу вай? Источник мичара ю вай гӀиллакх хьаэцарий? Бух мичахь бу гӀиллакх хьаэцарий? Хьаьнгара хьаоьцу гӀиллакх? ГӀиллакх оьздангалла, хӀара дин ма вай элчанегара хьаоьцуш ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وإنك لعلى خلق عظيم», сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша хьастийна волуш волу элча ву иза, хаза хин долуш долу гӀиллакхаш долуш ма ву хьо аьлла. Цундела иза Делан элчан лорах нагахь санна вай дӀадоьлхий, АллахӀан дукха а дезаш, кхана догӀучу къематдийнахь вай дика агӀо, терзан дика агӀо буьзна карор бу-кх вайна, ай бусалба вежарий. И хьалхара Ӏибадат дара оцу мизан-терзангахь дезачу Ӏибадаташха. ШолгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, иза дер ду АллахӀ Дела дукха хьехавар. «ذكر الله». Везий сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела ахь хьехавар, тасбихьаш дар ахь, «Алхьамдулиллах» бохуш тасбихьаш дар ахь, «Ла илаха иллаллах» бахар, «Субханаллахи ва бихьамдихи» бахар, «Субханаллахил Ӏазим» бахар, «Астагъфируллах» бахар. И болх беш хила волуш волниг а, иза АллахӀан гергахь, АллахӀан дукха везаш ву иза. Ша дукха хьехош верг дукха везаш ву сийлахь волу АллахӀ Дела. «ومن أحب شيئا أكثر من ذكره», ткъа шена дукха дезаш долу хӀума дукха хьехадо адамо. Шена дукха дезаш долу хӀума даимана и хьехадо цо, и дуьйцу цо. ТӀаккха и баккъала а шен АллахӀ шена дукха везачо, и АллахӀ Деле а дукха хьехор ву-кх цо. Сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: «فاذكروني أذكركم». Ша хьахавелаш, Ша хьехавелашний, Ша виц ма велашний, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, тӀаккха Ша а шу дицдийр дац шуна. Дуьнен чохь а тавфикъ даларца, шуна аьтто барца, шуна беркат дарца, Ша хьехавочарна. Ша уьш ларбийр бу, уьш бицбийр бац Ша, дӀатосур бац Ша Шен къинхетамах, Шен беркаташха, кхана догӀучу къематдийнахь, оцу халонашах, баланашах, уьш болчу хенахь уьш бицбина буьтур бац Ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала хьаьнга? Ша дукха хьехочаьрга. АллахӀ Дела дукха хьехош берш, уьш АллахӀ Дала дуьнен чохь церан йоккха хила йолчу хенан чохь даиманна Делан Ӏуьналлехь бу уьш, Дала ларбеш бу уьш, Делан беркаташ тӀедоьлхуш ду цара, Делан къинхетам бу цара хьерчаш. Кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала уьш массо а халонех а бана хьалабохур болуш бу. Цундела Дела хьехавар, иза деза Ӏибадат ду иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара, шелла чӀогӀа лай жоьжахатина хьалхавоккхуш Ӏибадат ма дац, Дела хьехаварелла. Дела хьехаварелла хьо чӀогӀа жоьжахатина хьалхавоккхур волуш цхьа а Ӏибадат ма дац аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул деза ду и Дела хьехавар. Цундела Дела хьехаво хьовса деза вай. «والذاكرين الله كثيرا والذاكرات». АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, Ша дуккха а хьехош болу тегари, Ша дуккха а хьехош, зикарш деш хила болуш болу, Дела хьехош хила болуш болу зударий, «أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما». Сийлахьчу АллахӀ Дала боху, Ша кечдина царна Шегара гечдар, йоккха хила йолуш йолу ял кечйина ма ву Ша царна. Тахана ялсамане а кечйина, царах къинхетам бан кечам бина Ӏаш ма ву Ша боху, сийлахьчу АллахӀ Дала хьаьнга? Ша дукха хьехош болчарна. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо а шен хьадисангахь боху: «ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم». Ша а цхьа деза Ӏибадат дийций шуна, уггар дика Ӏибадат дийций ша шуна, шу кхоьллина хила волуш волчу АллахӀан гергахь уггар цӀена Ӏибадат дийций ша шуна. «وأرفعها في درجاتكم», шу ялсаманин даржанашкахь уггар чӀогӀа хьаладогӀун долуш долу Ӏибадат дийций ша шуна. «وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة», деши, детинаш сагӀанаш даларелла, дешина дӀадоькъуш сагӀанаш луш, дети дӀадоькъуш сагӀанаш луш, оццул а гӀоли долуш долу Ӏибадат дийций ша шуна. «وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم». Шайн мостагӀашна дуьхьал а дахана, оцу мостагӀаша шу ворта кагош, аса церан ворта кагош, валлалц мостагӀа латарелла деза Ӏибадат дийций ша шуна бохуш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул дукха хӀума чулаьцна хаттар дира шен асхьабашка. Ва асхьабаш цецбевлира тӀаккха. Оццул дукха белхаш юкъахь болуш, оццул дукха дозалла долуш долу Ӏибадат. ХӀун Ӏибадат дийца валла те тхуна тхан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, цара массара а элира: «بلى يا رسول الله, Делан элча, и деза Ӏибадат билгалдехьа тхуна, дийцахьа тхуна, хӀай Делан элча», аьлча, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийра: «ذكر الله تعالى», АллахӀ Дела хьехавар ду шуна аьлла. АллахӀ Дела хьехавар ду шуна аьлла, хьахийра цо иза. «وجاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم», иштта кхечу меттигахь цхьа къонах элчанна тӀевеара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо элира: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, хӀай Делан элча, إن شرائع الإسلام قد كثرت علي». Исламан белхаш дукха бу. Уьш берриге а белхаш вовшах бетташ ницкъ бац шен, «فمرني بأمر أتثبت به». Шена цхьа хӀума хьехарахь, оцу хӀуманах тасалур вара ша. Оцунах тасалур вара ша, шен белхаш дукха ду, Ӏибадаташ дукха ду. Юккъехь иза гуттар а шо чӀогӀа тасалур волу шена цхьа Ӏибадат дийцахьарахь, элира элчанега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчано хӀун аьлла цуьнга? «لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله». Хьайн мотт Дела хьехаварх бакъ ма балийтахьа, элира цо. АллахӀ Дела хьехаварх хьайн мотт бакъ ма балийтахьа делахь аьлла. Ма боккха чулацам бу цуьнан тӀаккха. Дерриге Ӏибадаташ уьш дукха ду, уьш шена вовшах детталур дац, воккха стаг хилла иза. Шена цхьа Ӏибадат билгалдахьара хьайн Делан элча аьллачу хенахь, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дерриге Ӏибадат Ӏаддитина, цхьа Ӏибадат билгалдина, и хӀун ду? АллахӀ Дела хьехош хьайн мотт бакъ ца балийтар. И бохург ду. Хьо сема волчу хенахь, оцу хьайн гӀуллакхана хьаштана долу вистхилар доцург, дисина долуш долу къамел даимана Дела хьехош хьан хилар ду-кх. «والذكر ثقيل في الميزان», оцу мизанангахь, мизан-терзангахь чӀогӀа деза хир ду АллахӀ Дела хьехавар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта деза цхьа-шиъ зикар билгалдина вайна. «كلمتان خفيفتان على اللسان», маттана ала атта а долуш, дай а долуш, «ثقيلتان في الميزان», мизан-терзангахь гуттар а чӀогӀа деза а хир долуш, «حبيبتان إلى الرحمن», къинхетаме волчу АллахӀана чӀогӀа дукха дезаш а долуш, цхьа ши зикар ду, элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀун ши зикар ду и шиъ? Элчано боху: «سبحان الله وبحمده», цхьаъ, «سبحان الله العظيم». «سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم». Хьан терзангахь уггар деза а долуш, хьан дика агӀо гуттар а терзангахь база а бийр болуш, къинхетаме волчу АллахӀана чӀогӀа дукха дезаш а долуш, маттана ала атта а долуш. Хьажа иштта. «ومن أفضل الذكر», قول الحمد لله, иштта ахь АллахӀан хастамаш бар. Муьлххачу хьолехь, алхьамдулиллахӀ, хастам бу, хастаме волчу АллахӀан хастам бу цуьнан бохуша, эцу АллахӀан даимана хьо хастам беш хилар, я алхьамдулиллахӀ бахар, иза а эцу мизан-терзангахь чӀогӀа деза зикар ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь билгалдина иза: الطهور شطر الإيمان. Ахь цӀано яр, хьайн дегӀаца ахь цӀано яр, хьайн бедар ахь цӀан лелаяр, иза ийманах, хьан ийманах ах ду и ийман. Ах ийман, и цӀаналлех ду хьуна. والحمد لله تملأ الميزان. ТӀаккха алхьамдулиллахӀ бахар, хьо Далла даимана хастам беш хилар, алхьамдулиллахӀ олуш хьо хилар, оцо хьан мизан-терза дика агӀо базбийр бу хьуна баха вайн Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. وسبحان الله والحمد لله, سبحان الله والحمد لله бохуш долу ши зикар, تملآن أو تملأ ما بين السماء والأرض. Цо иза мизан-терза даздийр ду хьуна хьан, я стигаланаш, лаьтта а даздийр долуш, оццул Далла гергахь а деза ду хьуна и سبحان الله والحمد لله бахар. Аьлла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. СубхьаналлахӀи бохург ду. СубхьаналлахӀи бохург, АллахӀ цӀена ву, шеца там боцуш долчу, шеца хила йиш йоцуш долчу массо а вочу хӀуманах. وبحمده, хастам бу иза АллахӀана. سبحان الله العظيم бохург ду. Иштта цӀена ву АллахӀ Дела, шеца там мел боцуш хила долуш долу хӀуманах цӀена ву иза, العظيم, веза ву иза, боху маьӀна ду цуьнан. Цундела мелла а Дела дукха хьехавар, иза Дела дукха хьехавар ву а, цхьа а шеко а йоцуш, кхана догӀучу къематдийнахь а баккхийчу баланашех кӀелхьардохур ду вай, нагахь санна даиманна Дела хьехош вай хилахь, Дела хьехаварехь а вай мотт, вай бакъ ца балийтахь, вайна, иншааллахӀ, боккха а бу вайна. Сийлахьчу АллахӀа тавфикъ лойла вайна, и АллахӀ Дела хьехавар, эрна долуш долу къамел Ӏаддитар, нехан хӀумаш Ӏаддитар, даиманна вай далхош хила долуш долу гӀийбаташ Ӏаддитар, эцун меттана хьайн мотт марзбина, Дела хьехавар тӀехь ахь марзбан беза иза. Нагахь санна хьо Дела хьехаво и мотт ахь марзбоккху, тӀаккха хьуна гӀийбат да лаар дац, и мотт а эцу маттана дезар дац. Ахь дош долу эрна къамел, и мотт марздур бу, и мотт тӀаккха эцу Ӏибадатан марздур бу, иза Ӏадат лоцур ду цо. Цундела шен мотт а марзбан беза АллахӀ Дела хьехаваре. Эрна долуш долу белхаш Ӏаддита деза. الوقف في سبيل الله, кхоалгӀа, оцу Ӏибадаташах, мизан-терзангахь гуттар а деза хин долуш долу Ӏибадаташах ду хьуна, Делан дуьхьа, бусалба нахана иштта юкъа ахь хӀума охьайиллар, юкъара сагӀа ахь дар. Вакъф бохург ду хьуна аьлча, шен даьхнех цхьа хӀуъ елахь иза, масалан, цхьа керт хуьлийла иза, хьуьжаран дӀаелли цо, я цхьа меттиг хуьлийла, маьждиган дӀаелли цо, я цхьа меттиг хуьлийла, некъ би цо цигахь, бусалба нахана некъ шор би цо, цо хьан юкъаш дӀа а таьӀна, шен керт дӀа а яьккхина, цо хьаелла йолу метраш, масалан, некъ бахьала. Иза вакъф ю, къематде даллалц ял ю цуьнан. Кхетий вай? Вай мелла ара гӀерташ долу вай, цхьаберш газовый биргӀано совцийна лаьтташ бу, тӀехула лелха йиш йоцуш. Дела вазвара бу, и газовый биргӀа йолуш, и тӀела керчаш йохкуш, да, и биргӀа дӀаяккха йиш яц, цхьа Дела къинхетам. Эттахь ца баьхкина. ТӀехула эккхур болуш Ӏаш бу. Цуьллий а, цхьа жима чу а озий, юха тӀаккха и газ йолчара а шайн газ хьаозийча, ахь хьайн некъа бахалла, догера оцу хьан кхаччалц 20 метр меттиг хьан яла, оцу некъа царний. И 20 метр меттига ахь 1 метр йитчи мел ю иза? И вакъф ю-кх. Делан дуьхьа бусалба нахана баха бахка атта хилийта, хӀара меттига хӀоккхул чу уьзий аса аьлла, ахь йитчи вакъф ю-кх къематде даллалц, ахь ният дичхьана. Цундела вайна цхьа хьахор ду и вакъфи дозалла. Иштта бусалба нахана хи доккхийла ахь. Я дегге хи даккха ницкъ бацахь, хи доккхучу хенахь, хи далочу хенахь, я газ ялочу хенахь, цу юкъахь декъа вогӀийла хьо. Я хьуьжар еш ю, хьуьжар еш ялахь, эцу хьуьжаран декъа вогӀийла хьо. Я маьждиг деш ду, эцу маьждиган дегге хьуна ца далахь, эцу юкъа декъа вогӀийла хьо, эцу маьждиган декъахо ву хьо. И дичи, эцна ял хир ю хьуна къематде даллалц, и маьждиг мел ду, масалан. Цундела и тайпа белхаш шена цхьа шенний, шен Даллий юкъахь бен хууш доцуш, къайладаьхна дӀалечкъийна Ӏибадаташ хила дезаш ду вай, бусалба вежарий. Обязательно хила дезаш ду. Садакъа джария иза чӀогӀа дукха дезаш Ӏибадат ду иза АллахӀан. И стаг велчи, и стаг велчи, Ӏамал-Ӏибадаташ иштта тӀаьхьа оьхуш лаьтташ, Ӏибадат ду иза. Хьовсийша, тахана вай Далла ма-деллинехь вай тептар дӀачӀогӀуш ду. Хьан Ӏамал-Ӏибадат хаьдда, амма цхьа белхаш ду, и белхаш ахь дахь, хьан Ӏамал-Ӏибадат дӀахедаш яц къематде даллалц. Иштта вай лардала деза цхьа боху бу, хьо велла, хьо веллачу хенахь шайна тӀехь къинош оьхуш болу нах бу дуккха а тахана. Оьхун беш бу. ХӀунда аьлча шайна тӀехь боьха тобанаш йитина цара, шайна тӀехь боьха зурманаш йитина цара, шайна тӀехь кхин галдаьлла белхаш дитина цара. Уьш ша и боху дӀабоьдуш мел бу, церан каша оьхур долуш ду и къинош. Цундела хьайна тӀехь ахь хӀун лархӀуьйтуш ю? Хьайна тӀехь ахь хӀун пайда буьтуш бу? Хьайна тӀехь цхьа а зулам ца дуьту ахь, хьо веллачул тӀаьхьа хьайна кхин тӀехь бала хир болуш хӀумма ца дуьту бохуш, сема хила дезаш ду вай, бусалба вежарий. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь боху: «Иза мата ибну Адам», адам вай, Адам доьзал, Адам тӀаьхье, вайх муьлхха велчи, «инкъатаӀа Ӏамалуху», цуьнан Ӏамал-Ӏибадат дӀахедаш ю хьуна. Ӏамал-Ӏибадат дӀахедаш ю цуьнан. ХӀета вай дӀахеди, хӀунда аьлча ламаз дац, сужудахь велла хьо, лаьттахь ву хьо, со сецна хьо, хьан боху дӀабаьлла хӀинца. Амма кхо хӀума доцург боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай мел боккха кхаъ бай цигахь. Вайна мел боккха кхаъ бу ай. ХӀара хьадис мел боккха кхаъ бу вай. Хьо велчи хьан Ӏибадат дӀахедар доцуш, кхо хӀума ду элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай, хӀун ду те кхо хӀума? Хьовсалаш. Хьалхарниг садакъа жария. Юкъадиллина долу сагӀа. ХӀинца вай дийцина хила долуш долу, юкъадиллина хила долуш долу белхаш. Ау Ӏилмун юнтафаӀу бихӀи, я ахь Ӏилма дитина хьайл тӀехь. Хьайгахь долуш долу Ӏилман царний мутаӀеламаш кхиийна ахь, царна Къуръан Ӏамийна ахь, царна суннат Ӏамийна ахь, царна хьадисаш Ӏамийна ахь, я хьехамаш беш, и белхаш бина ахь. ТӀаьхьа бохуш болчарна ладогӀа белхаш дитина ахь, я хьайн язйина жайнаш язйина ахь, бусалба нахана хаза маьӀна доккхуш, хаза бух бош долу хӀин белхаш царний, бусалба наха тӀе а йоьшуш лелош ю уьш. Хьайна тӀехь Ӏилма дитина ахь. Исламах тасаделла долу Ӏилма дитина ахь. Ау валадун салихӀун ядӀу лахӀу. Я хьо дуьнен чохь волчу хенахь, жима волуш дуьйна, Къуръанций, суннатций, оьздангаллиций, гӀиллакхций, гӀуллакхций хаза цӀена доьзало хьалакхиийна ахь. Маьждиге воьду иза, рузбане воьду иза, Ӏуьйра ламазе воьду иза, хьуьжаре воьду иза, Къуръан доьшуш ву иза чохь. Даимана дика белхаш беш ву, Дела хьахош ву иза, оьзда ву иза. Делах кхоьруш ву иза, доьзало кхиийна ахь. Я доьзалхочуьнга Ӏилма Ӏамадайтина ахь, иза тӀаккха кху цхьа ши хӀума тӀекхетар ду хьуна. ХӀунда аьлча, хьалха шолгӀаниг хӀун дара? Хьайл тӀехь Ӏилма дитинарг хир ву хьо, хьайн доьзалхочуьнга Ӏилма Ӏамадайтича. Хьо ма ву, цуьнга Ӏама а дайтина, хьайна уллехь везашехь, цхьанхьа дӀа а вахийтина, цуьнга Ӏилма а Ӏамадайтина, цуьнан харж йина, и лар а вина, цуьнга Ӏилма Ӏамадайтина. Иза хир ду хьуна, юха валадун салихӀун, дика доьзалхо хьайна тӀаьхьа а вуьтур ву хьо. Эццехь амма ши хӀума вовшахкхетий хьуна. Ала мегар ду хьуна, и кхоалгӀаниг а иза юкъа догӀур ду аьлла, садакъа жария ала мегар ду хьуна аьлча, хьайл тӀехь бусалба нахана дика а, гӀо а билгалдаккха, Делах а кхоьруш, Ӏелам стаг витий ахь. И кхоъ а хила ала мегар ду-кх цигахь. ХӀунда аьлча хьайн доьзалхо, цуьнга ахьа Ӏилма Ӏамадайча, ахьа хьайна беш болу бохху, инзаре боккха боху беш ву. Боккха боху кечбеш ву хьайна кхана догӀучу къематдийнахь. Цундела, ай бусалба вежарий, цундела боху вай, Ӏилма Ӏамадайта шайн доьзалшка. Тахана санна Ӏилма Ӏамо аьтту вай цкъа а хилла бац. Бакъдерг али вай, дош дерг дийци вай. Тахана санна хьуьжараш хилла яц. Тахана санна хьан хьеха вай Ӏилма нах бацара. Тахана санна паргӀат хьайн жайнаш хьайн ма тов, хьайн машен тӀехь доттийла леладе хьайн жайнаш. Хьайн жайнаш царна ваха а ван, хьайн жайнаш деша, Ӏамо, маьждиг охьахаа. Хьоьга бохуш хӀума дац, Ӏилма Ӏамо аьтту бу, Ӏамаде боху вай. Ӏамаде! Ӏамаде! Хьуьжарш ю вай, хаза нехан санна, тоьллаш. Вай догера хьуьжар жима ю аьлла, йоккха хьуьжар йина вайна. 15 эзар стаг ма ву юьртахь. Тахана эцу хьуьжар чохь 800 вала кхин ван вац. ХӀокху каникулашна 800 бен ван вац. Эццигахь ца ларадахь, и ца тоахь, вай дуьххьара йолу хьуьжар тӀехь, иза задействовать деш, боху бийр бу вай бохуш Ӏаш долу, мичахь баьхкина ца боху? ХӀунда ца боху? Мичахь ду вай бераш тахана цӀахь? Ай, хьуьжаре ца даийча, и маьждиге ца даийча, и бер мичахь ду? Дела вазлора ду, уггар хьалха са чуьра дуьйна дӀа, я телевизор хьалха, я цхьа планшет, я цхьа телефон хьа, я тӀе чу хьоьжуш. Я де лачкъо цара, я дон дененигара йоккху цара и телефон, я Я шайн нениг дохьо, и цхьа гӀуллакх дешна, цуьнан хьаоьцу йоккху, массо а код царна хаьа, массо а телефон, массо а ма царна хаьа, метта чохь бу уьш. Цул гӀоле дац и доьзал, хаза, ша хаза хьа а валош, хьуьжаре а валош, урок чекхъяь хаза тӀаьхьа а вогӀуш, я тхьа ца кхиахь, хаза кӀирнахь цӀа веана, хьуьжаре а веана, Дела, хӀара сан кӀант хӀун Ӏамош ву те, хӀара дика Ӏамош вуй те, хӀокхо хӀун до те, хаза цуьнан хьоьхуш волу хьехархочун хатта а хоттуш. Вай родительский собрание схьадаха хьарчо, цхьа хьа ца вогӀуш. Цхьа хьа ца вогӀу, дин родительский собрание ву аьлча, дин 800 стагана хьакхайкхича, 12 стаг вара хьалха веанарг. 12 стаг. Амма шу кӀант вай бераша спортзалехь хилча, уггар хьалха да ара йоккхур ву хьуна, цуьнан массо а беза кӀорниг эца гӀерташ, массо а цуьнан еза кроссовка эца гӀерташ, цуьнан езниг форма эца гӀерташ, и айба гӀерташ, цуьнан и снимать веш, цо хьуна цхьаъ охьатухуш, и снимать ван гӀерташ, юкъа и массо а статусе кхуьйсуш ву. Ва, субханаллах, хьан дин тӀаккха? Хьан дин? Втором плане ду хьан дин, дуй? ХӀара хьалха даьккхина ахь. Хьабиб вина хӀокхунна, хьалха Хьабиб сан миллионаш дайта лаьаш ву я хӀун ниет долуш ву? Массара Хьабибаш хир бац. Массара Хьабибаш хир бац. Амма хьуна цунах пайда хир буй аьлча, мел воккха борец валахь, хьо дуьнен чу мел волу стаг и тӀегал тухуш ву, хьуна хӀун пайда хир бу цунах? И дийцахьа суна. Цхьа а пайда хир бац. Жоьпалле ма вожахьара хьо, цуьнга дин ца Ӏамадайтина. Жоьпалле ма вожийла хьо, цуьнга дин ца Ӏамадайтина. Цуьнга Къуръан, суннат ца Ӏамадайтина, везий-сийлахь хила волуш АллахӀна хьалха юьхьӀаьржа ма хӀоттийла хьо. Эцу балгӀан внимание чӀогӀа йо вай. Церан цхьанхьа лата безаш балахь, бох Ӏадбуьтур бу, хӀуъу Ӏадбуьтур ду, хӀайда, воьди, вагӀа воьди, эццахь и снимать деш цигахь тахана, хьийжа а хьоьжий, дин де до и вогӀур ву, хьан вола хьуьжаре. Баттахь цкъа, шин дин шарахь цкъа мукъа, хьайн кӀант хӀун деш ву хьуьжарехь Ӏамош? Вола аьлча, хьуьжаре ван йиш яц вай. Хьуьжаре даккха ца лаьрда вай. И хӀун ду? Вай дин вай коьрта чу хьалхара ца хилар ду иза. Вай дин дац вай коьрта чу хьалхара. Дуьне, дуьненан маслахьаташ ду вай коьрта хьалхара. И ду вай галдаьлларг. Цундела ю вай хьуьжарш яц. Цундела бац вай хила ма-безза Ӏелам нах. Цундела бац вай Делах кхоьруш Ӏелам нах. КӀеззиг бу. ДӀахатта, хьалагӀатта вай хьовса, хьовса хьаьнгахь моццул Ӏилманаш ду. Мовлид дешар Ӏелам стаг ма вац, шуна ду, мовлид дешар Ӏелам стаг ву моьтту шуна. Доккха хьан еза деш вахьайча Ӏелам стаг, хӀан-хӀа, Ӏелам стаг боху, боккха бох бу. Боккха бох бу Ӏелам стаг боху. Инзаре дуккха а хьега деза со. Шен дерриге дахар охьа а диллина, и шен дерриге болхаш Ӏадда а дитина, Ӏилман тӀехь бох беш верг ву Ӏелам стаг. Шен Ӏилманца Ӏамал еш валахь, иза тӀетоха деза. Шен Ӏилманца Ӏамал еш вала Ӏелам стаг ву иза. Амма шен Ӏилманца Ӏамал еш вацахь, и деш стаг ву. Цундела вайн гӀолехь дерг хӀун дара? Вай доьзалшка Ӏилманаш Ӏамадайш дара. Хьовсал, цхьа мух-мухо кехат доцуш гӀала университет ю вай. Хьо дуьнено признать деш, ну, Россия пачхьалкхе признать деш и кехат долуш. Доккха Делан ниӀмат дац. Оха доьшуш хенахь ма яцара ма и Ибрахим-Хьаьжа. Зайд-Хьасан, хьо кешнашкахь дара? Кешнашкахь стаг дӀавуллучигара, чуьра барамаш, мел йолуш дӀаса а теттина, дакъа лийчош болу, и стол дӀаса а теттина, чу-чу классашна хьаоьхуш бара, кхара нах токиги долчу. Яцара, хьуьжарш яцара, кхабартана дӀакхечна, халла догӀу цхьа библиотека йой, цхьа тишна, цхьа класс лой, цхьа ши класс лой, эцу цхьа базар кега йора. Вай яцара, хьуьжар яцара, яхьа, хьахьехо хаттал, хаза Ӏилманаш долуш Ӏелам нах баца, тахана, алхьамдулиллахӀ, хьахьеха нах бу, дийца нах бу, хьафизаш бу, шайн ижазаташ йолуш, массо а хӀума ду, хьуьжарш ю, не простой хьуьжарш. Ӏедало признать деш, шайн кехат долуш йолу хьуьжарш ю, дӀабахий. Ӏамадайта, тӀаккха хӀокху хьадисан юкъавогӀур ву хьо. ХӀокху хьадисан юкъавогӀур ву. Амма ахь цуьнан кхин хӀуъ яккхийчи, ахь цуьнан хӀуъ дичи, хӀокху хьадисхо юкъавогӀур вац. Нагахь санна ахь цуьнан Ӏилма ца Ӏамадайтахь. И Ӏилма деза ду иза. Цуьнан дозалла вай дийцина девр долуш дац. Цул а деза хӀума а дац. «إنما يخشى الله من عباده العلماء». Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьастийна Ӏелам нах. Баккъалла шех кхоьруш берш Ӏелам нах бу аьлла. И Ӏелам нах бу уьш, шайгахь долу Ӏилманца Ӏамал еш берш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и Ӏилма а лойла вайна, эцу Ӏилман дарже кхачадойла вай. Цундела хьан Ӏамал-Ӏибадат дӀакхедаш ю кхо хӀума доцург. Хьан Ӏамал-Ӏибадат дӀакхедаш яц кхаа хӀумангахь. ДӀакхедаш яц боху хӀун ду? Хьо каш чохь дӀавоьллина ву, эцу гонахьа хьийзаш хьан са хир ду, я кхечахь хуьлийла иза, я тӀедогӀуш хуьлийла иза стаг. Муха делахь дӀавоьллина ву хьо. Хьан каш чохь ву хьо. Хьуна тӀаьхьа оьхуш Ӏибадаташ ду-кх денахь, буса, делкъана. Ахь Ӏилма Ӏамадайтина хир волуш ву хьан доьзалхо воцуш ву, цо цхьаьна дарс ло, цо цхьаьна хьехам бо, я цо цхьаьна Къуръан Ӏамадо, я цхьаьна хьуьжарехь болх беш ву иза. Хьуна дӀаоьхуш ю-кх и Ӏибадат, дӀахедаш дац-кх. ХӀай, ма чӀогӀа оьшур ду вайна эцу дийнахь иза. Ма чӀогӀа лаьар ду вайна эцу дийнахь иза. Берриге доьзалш Ӏилманаш Ӏамадайтина хила делира аьлла хетар ма ду вайна. И де тӀедогӀур ма ду вайна, эцу лаьттахь хуьлу дуьсур долуш ма ду вайна. Вай диннаг бен хӀумма а доцуш, эцу валлахӀи, вайна хууш ма ду вай, хир дуй. Дуьсур долуш ду вай. Цундела тидам тӀебахийта безар коьрта Ӏалашо шен доьзалхочуьнга Ӏилма Ӏамадайтар. Иза цхьаъ дара, шолгӀаниг ахь буха дитина долуш дара, Ӏилма дара, ахь буха дитина хила долуш долу Ӏилма аьлчи, хьо Ӏилма стаг вацахь тахана, тахана дин Ӏамош волчун гӀо де. Ӏилма Ӏамош волчун гӀо де. ГӀо де Ӏилма Ӏамош волчун. Цхьа мутаӀелим вуй хьан, гӀалахь я Кушлойлахь, я гӀалахь, я Хасуьртахь, суна ваъ дӀасабахана, я дон арахьа доьшуш хуьлий, цхьа мутаӀелим вуй хьан, хьайна тӀе а лаьцна, цхьанне а ца хойуш, къайлаха цуьнан хӀора баттахь 200 туьма луш, я 300 туьма луш, я 100 туьма луш, цхьа Ӏилма стаг вуй, цхьа Ӏилма Ӏамош цхьа вуй шу. Хир ву, хир ву шуна. Нагахь кӀеззиг бу-кх вайн юкъахь уьш. ДӀавилла хьайна цхьаъ, хьалаца хьайна цхьаъ. Цо Ӏамийна долуш долу Ӏилма, хьо веллачу хенахь, и цуьнан Ӏилма, цо кхин дӀа Ӏамор ма дай Ӏилма. И Ӏилма дӀахедош мел доцу, хьан кашо Ӏибадат хьаоьхуш ду. Ойла, боккха боху бац. Ахьа дуьнен чохь хьайна дитинарг и довр ду, е хьан верасша хьо велла а валале дӀасаьккхина со ду. Хьо цхьа жима хан ма яьллинехь, юьртахоша белхи бича бен хьайна тӀе къух дӀа а ца доккхуш, кашахь лаьттар. Цундела шена пайда бан хьажа веза, эхартан кечам бан беза. Сийлахьволчу АллахӀа тавфикъ лойла вайн массо а дика чубелхашка. Хьайна тӀехь беркаташ дита, хьайна тӀехь исламан, бусалбачу нахана, церан ийманаш тада, бусалбачу нахана Ӏилма Ӏамо условиш я, бусалбачу нахана аьтто бан, массо а хьайна тӀехь цхьа дика бохам бита хьажа везаш ву-кх вай хӀора ву. Сийлахьволчу АллахӀа тавфикъ лойла вайн ислам. Иштта кхечу хьадисангахь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и лай веллачу хенахь, и цунах дӀа а ца хедаш, цунна тӀехь оьхун долуш долу Ӏибадаташех ду хьуна, ял ю хьуна цунна дӀа а ца хедаш лаьтта йолуш, цо Ӏамийна Ӏилма, и хьайн доьзалхочуьнга Ӏилма Ӏамадайчи, хьайна дика бохам беш ву хьо, хьайн доьзалхочун мел дика бохам беш ву хьо. Мел дика цуьлла хьайн доьзалхо дукха ма везий, хӀоранна шен доьзалхо. Эцу хьайн доьзалхочун дика бохам бан лаьа хьуна, цуьнан аьтто хила лаьа хьуна, цуьнан сий хила лаьа хьуна нахана юккъехь. Эцу везий сийлахь хила волчу АллахӀана хьалха, уггаре хьалха, нахана юккъехь а, хӀорда чохь долуш долу массо а чӀераш а тӀехь цунна баркаллаш бохуш. Са дош мел йолуш йолчу хӀумано, эцу хӀорда чохь мел болуш болу чӀеро тӀехь шен гечдар доьхуш волу доьзалхо кхиа воккху ахь, эцу Ӏилма ахь цуьнга Ӏамадайча. Ахь цуьлла дика бохам хьайн доьзалхочун ахь бийр бац хьуна, хьуна балур бац хьуна, я бац, хьан а ницкъ бац хьуна. Цуьлла дика бохам ахь бийр бац хьуна хьайн доьзалхочун. Цундела, са ма яхьара, деша бахийта, Ӏамадайта, Ӏилма Ӏамадайта. Иштта и веллачул тӀаьхьа, цуьнан Ӏамал-Ӏибадатах дӀа ца хедаш лаьттана долуш долчух ду хьуна, цо буха дитина долуш долу Ӏилма. Я эхь Ӏамийна хуьлийла иза, я Ӏилма нахе, Ӏилма Ӏамош болчаьрга Ӏилма Ӏамадайтинарг иза юкъа вогӀур ву. ХӀокхуьнга Ӏилма Ӏамадайтина, а доцурга Ӏилма Ӏамадайтина, догахь доьшуш ву университете валлалц хӀора баттахь, цуьнан 100 туьма латтий ахь. Я хьуьжаре валла ма ваьллинехь, цуьнан оьшу жайна библиотека а цуьнан аьтто бе ахь, я зуда яло езаш ву, и пайхамар цхьаьна тесна а веана. Иза хӀун де ахь, хӀуъа де ахь, цуьнан аьтто бе ахь, Ӏилман дӀа ца хеда, цуьнан кхин професси ца харжийта. Эцу Ӏилман тӀе дӀа а ваьлла, кхечухьа ца вахийта, и шен Ӏилман тӀехь вита цуьнан аьтто бе ахь, валлахӀи, инзаре боккха бохам бу ахь бийриг. Хьайна уггаре хьалха дика бохам беш ву хьо. Цундела и дӀахедар долуш дац. И хьох дӀахедар долуш дац. Иштта ахь Делах кхоьруш, Къуръанций суннатций хьалакхиъна хила волуш волу кӀант, йоӀ, доьзалхо, иза уьш, цара цу тӀехь дина хила долуш Ӏибадат. Цара «Алхьамдулиллахь» аьлчи, хьуна ял кхочуш. Цара Аятал-Курси дешчи, хьуна ял кхочуш. Цара охьа а хиъна, цхьа 10 минотан Къуръан дешчи, хьуна ял кхочуш. Иза дӀа ца хедаш лаьттар долуш ду хьуна. Е, أو مصحفا ورثه, е, хьайл тӀаьхьа, я дӀадекъа хьо дина волчу хенахь, бусалбачу нахана дезаш Къуръанаш охьадехкина ахь массо а маьждигаш, е Ӏилма Ӏамош болчарна жайнаш декъна ахь, я маьждиг дина ахь, я маьждигаш декъа вена ахь, ву хьалха ма-аллара, я некъахочунна гӀо дина ахь, я некъахошна дӀа а са а лелаш царна некъан, я догӀу цхьанхьа садаӀа, я царна цхьанхьа миччахьа а догӀу цхьа нах дӀасалелачу меттиге хи диллина, краник диллина, цунах царна гӀо дина ахь, я цхьанхьа татол далийна, я цхьа хи далийна гӀо дина ахь. Хьайн даьхнех, иштта хьайн бохха, хьайн могуш волчу хенахь, хьо дийна волчу хенахь, и белхаш ахь бичи, تلحقه من بعد موته. И веллачул тӀаьхьа цуьнан ял дӀа а ца хедаш, даиманна тӀаьхьа оьхуш лаьттар ю боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Сийлахьволчу АллахӀа тавфикъ лойла вайна. Иштта догӀу хьехам а иштта билгалдохур ду вай. Вешан вайна эхартан кечам бан хьовсур ду вай. Иза везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен боккхал болуш болу къинхетам бойла вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай тӀекхуьуш хила болуш болу доьзалш а ийман чохь болуш а, Къуръанций, суннатций болуш а, АллахӀ Дела цхьаъ варна тӀехь нисбелла а болуш а, АллахӀ Дала дика доьзалш кхиабойла хӀоранна а. Ассаламу Ӏалайкум.